Nei tausanga ia mawhawhetai ai fo ilo na ngalele I ngā luenga umo mawhai o na whaatino nei le la tausanga ua tuana I atu. Ia ma whanono manu ai fo ia wanga luenga o le nei tausanga o le alo atuaile nei matanga luenga ia me se fo io si o tatou watunu. Ia o le a mawai fo ilava noe e saunoa ai ia lana fionga I le minista o le o tiute, ia lana fionga ia masina lupe, le atua wao ma kesi pisi, ia e saunoa ai e le ngata I le nei aso, ia e me se foio o le mamalu o Samoa, ma le au whenga luenga o le ama whaiona, au ai atu I le nata e au, ia ma whaali ai fo se ata puu o le tala anga, ia ma le savalinga o le nei matanga luenga, talu lava ilo na fo mai, ia ona soso'o ai le solua sefulumafitu ia o le a mawhai fo'i ona whaatino ia awa onga mo le au whainga luenga ma ana pāanga I le malo o le nei ia awa onga o mawhai ona whaatupeina I le fesoasoani mai a le malo o Australia o se tasi o tatou pāanga mai whafo ia o whapeona au mai ia tatou experts tawala mai le Australian Border Force ia po le APF ia o ina le tatou au whenga luenga ia ai mai se fo I simtanga luenga le malo I vaenga ia o le mata I tuwina o fe whaataua inga ia whaonga ai tupe elea ia po le Trade Based Money Laundering Workshop ia o le nei workshop ia e whaatautai le vai aso atoa ia e o le vai lava ia le matanga luenga ina ia lava tāpena le tātou au whenga luenga ia e mawhai ona ngā whatau limaina le whaatinoina ia o tiute ma malolatou wala awina ia le atu watu I le awhionga ia whata ia e saunoa inisi vaenga le tātou Paul Kalame ua fofuaina mo le vai aso fo Tai le vno aftai fo I talo fatu fo I le amalo Samoa whenua ko mafuta nita au ia tatonu ia so toi mfa popo toi sa noanga la la tawa e lo ye le tapinanga de ofisa foi na ia wa onga poni fata tal noanga ila solu ful valu yang wali la solulu yo le anga lava mar fa mo o le mafuta ma paanga ia ma fa la wiloa ini va na tawa de ofisa pe o ye le ko concession o le customs concession pe o fa mama avenga ia mo takokanga o ira le la fa manino I tulang o aia nga va po afu ini me mo mia e ma fuai ona avele fa mama avena le po concession mo le malu le tunu o le siva nga foi fa tino le solia ka ko process le pre-release e po le wala le tal sanga ko ai va vele avena tu oloa ai fa minuli siva nga e se mai pel process masani e po tulanga ia fa tino le solulu le solufur valo januar e todo lo inato to patatanuanga le solia lo I 11 no e to e fa manino ma to e fa tata noa ia me yo customs fees ia pa manino po la mafuanga lena mafuona fa tino le tulanga le officer tute ia mar fala love aftai ia o le wa o folo manino le tulanga lo ia il tatu programa le wa fa tauto nei le tatu officer a wal fa na tuina o le aso fa va malo tute pe ona il nei tausanga lua fe lus ful le ono no winga la le aso fua o le aso fo le ile sauninga fa tole ia ile tale balu ia ile taia o ia o le afa pena fo iona o le sauno ia ile na fionga ile minister tanga wen ia tu sa o le fa moi fa lo mole lo fion fonti lo fion fo ile la taua o le ase tu langa ile van fo ile pe fa pe feo so ani le tatu tu lo tele tu langa lo ia nga luenga fo ista tanga fa tele o le so tele al tanzo atunu o le lang sua mfaiona o amata tu le fa taile malna tele so tato atunu ia mai se fo io pa anga to tino nem tanga luenga ia mole lang sua le na fo tau sanga nga luenga male tu ina to le tau au e tau soale nga luenga mal fa tinonga ia fa ingo fia fo nga luenga tato tanga luenga o le sosoan tele ia ale atunu ia o le lango atu nga luenga ala le ile fa ailo mai o lo ai awina mai tonu ile sa atotoa ele nga tailea ia o le sila fia le atunu ele na o le mtanga luenga ana ina mta fa yo ile o le malupui o so tato atunu mai
I o loa ia whaasori tula whono. E mai se fo yo i la tau e whaatino ina nei sori tula whono. Mai ta ua le lango sua le atinu. E le ngata i le whaeloa mai. Ma le wha maa o ni o tātou o loa e awina mai. E whapea fo i ona ma wale awa no e wala awa tua ia pe whaasoa atu fo i. Ia so la tau fo i si la fia. I nisi fo i o loo mai tau al tātou atunu. O loo whaatino ina sori tula whono. E ma whai ona sisi la tutu ai le mta ngā luenga. E whaatino ila na ngā luenga. Ai me se lawa i ngā luenga e talwheta e patino al tātou tua oi whawa maa lo. E le ngā tailea, o le tulanga ia o le a le leile si la fia le tātou atunu o swinga e me se fo i o tulanga o aia i ngā ma whainga whaavai o le tātou mta ngā luenga e ala lei loa whata wa i matangata whimalanga ia ua whainga o fia o le tātou ngā luenga o lo ia i le tātou website ua mai ona updates ele ngata o tātou whainga whaavaya mai se fo i all process mai whaanga solonga o tātou ngā luenga o pepa mo o mia ai mai se o whaamatalanga e tauan tu ina mai po le alava le o loa po la fo il taime te suma ia isamo o loa whainga o whiinga tātou ngā luenga le ma o se tasi leo ngā luenga i whaata ua le nei fo i vai aso ia o le po kalam whaalau loa pe o whan sa unua le whiunga i la lataua ia ma le whiunga ia whata o lo iei por kalami whaale awa onga ele ngata mo le au whainga luenga a o le nau ta inga ia iai lea vanua o le vai aso lea ia e whailo atu ai fo ia nisi o au nanga ma nisi o suinga ia tātou tau au nanga ia ma vaenga tau o tātou process o le por kalame le nei ia ele i tasi se aso sa tau whetutu na e po le asem tau e ala ona whetutu na i ma tau ma whai e maua ia mata upu ia e whaatino ia awa onga. Ona o le sisilai al tanga luenga i vaenga o lo umomia ona whaatino ia awa onga mo le silifia le atunu. Ia ma o se fsoso ani tele lea e te talai fo ilea manoa. Ia tātou agents ma tātou pa anga o lo whai masui o le tātou mtanga luenga i tua i le business to mauti. Ina ia mawhai o na tawina i vaenga ia whai ngofia ngā luenga. Pa ia mawhai on su ina atu le soso ani mo le malo le atunu. Ia o le langolang sua lea. Alo tātou atunu ia e tau li mai nei ngā luenga. A le mta ngā luenga. Ina ia manuia ma ia malpuipui a pesi o tātou atunu o Samoa. O le ua saunoala o whio ngai le ofisili le tūlanga lea o le ngā lue whatasi ma le tātou tunu a Michel Community. Le vanga fo i lea pe ona e tā ua i le tasi lea vanga e whaimsua son i lea tunu. O le poti atu leo ni vanga fo i ua tau salomia i aini ngai fo i whasio tu la fono. O la ofisili wha mole mole. Pe malu pui pui a fo i la tangata leo le ali poti atu le vanga lea ua utelo. E ili si tangata na tisila fia ni vanga whapea. A iei le mawhuwha hu ile pe i fefe whailoi nei me ane wa ilo tangata lea o ia na mawhu ai o na whamulmo. Ia o le tali o le fasili o le ala. E iei ia covert reports po o lipoti e le ngata na le whailoi na tangata na avanto ele lipoti. E whaatato lipoti wele le whaia ilunga o le loto fote ifo e tusi le le atu. Ia ma whailo na nsuafa. Peita iane e le ma whaio na whailo ale mtanga luanga ele tangata lea ya afia i mata upu nei. Ia o lato suafa po o tangata po isa mawhaio na lipoti atu. Pawalanga lunga mtanga luenga o le whaafitai. O le whaafitai au i lato i lipoti atu. Ia ma titi lolo le whaangasa longa o le mta upu e peo na lipoti. Ia ai le mawhai le mtanga luenga. E o la vai an tula fono e whaama mawhale confidentiality provisions. Ia mo le usta ia le mtanga luenga o le malpuipui o nai tangata ia. Ile tulanga fo ile lo fala wi lo lo le tu ina mai o le declare fo ile o le lo ai tu ina mai ina ua tonu mai la le lo le tu salava o le ua e declare tonu mai le lo ai te usisila tu tato official mtanga luenga o se o lo fo ile le o fatu la fonoina o le se la sanga o le ata o film mtanga luenga ma le official ia vaenga nei tu salava po le o declare e whaftai e tau fiam tanga albenga a mai o se o loa sol tula fono ia po se o loa le whatanga ine tu sai ma le schedule o tato tula fono ia o loa ia tau fiam whale au ngai ine tato mtanga albenga
ai o loa loa whangase o mita o koe peo na lipo sia tau while au ngai na tau while o tātou mtanga ai o loa loa whangase o mita o koe peo na lipo sia tau while na tau while o tātou mtanga ai o loa loa whangase o mita o koe peo na lipo sia tau while na tau while o tātou mtanga ai o loa loa whangase o mita o koe peo na lipo sia tau while le avano o loa ia e toi tu ina toi tua ia ila tau e ana ina o loa. Malo whaftai, ia, o talu ai ona o le tātou taimi whātulanga ina, ia mwhaiona la whātu i au tau whionga ia, se i tauno ia le ase vāinga tāu e whapenau na fia whāsoi ai, ia le tātou ofisa, ia i tātou paanga, wa ale fo i le aso whaapitoa, ia lea olo olo manei, ia mo le nāwai e sefo, ia me sefo, nei vai aso. Whaftai. Te loa le o toi pōma le tāu o le nei wha moe moe pe yon tau wha amtala le amtanga le porkalamea me se fo io se sau noanga le fionga le minista e pe yon a maa ua e ala ea ai me se fo io lunga le tātou Facebook page ua mai o na tala e le fionga le minista le tāu o le nei aso ai me se fo io le wha mamafa ua ave le nei tau sanga ia ua mai a fo io na sau no al minista le tūlanga tā ua o le ngāluenga whatino le nemta ngāluenga ia ma le whautuanga ia au mai pēr le lango al tātou ua tunu ia e tu sai ma ngāluenga ma le whatino ngāluenga e le ngatala le nei aso tā ua ia ai mole anga i luma e tā ua lava le ngāluenga whaaua o ma le lango whaaua a seo tātou ua tunu ia mo le tātou ngāluenga lea ia wai pēr ona tau mawhai atu le amatanga. E le se ngā luenga mwhai na o mātou. A le se no ama nisi o tātou paanga, nisi o matanga luenga mo ofisa na malo. Whata si ai male lango sua al tātou atu nu. Ia i vaenga pe on tau whailo. E le mwhai langona atu a pe mapol ngā luenga ni a tātou matanga luenga. Ia e pui e se o tātou atu nu. Ia mai whala o whasaina o tangata i le tauano mai se o tātou atu nu. Umanisi o loa. E a fiailo tātou seo manga mal soi fo le le seo tātou tunu. Te lo le pautuanga fo ilea, ma o le tatalo fo ilea e whaonga ina ile ne amanua. Ia e seo tātou tunu, ia o le Samoa mo tātou, o Samoa mo tātou mo alo ma tātou whanau mo le lumanai. Ia a le le tātou le aso le nei. Ia e whapena fo iona manuia seo tātou tunu. Ia matupulanga lalo bawa, ia ua tutupo e whai malumanai o seo tātou tunu. Ia so asau. Ia ole au te lenga leo se whautuanga le mtanga luenga. Ia manu ole i el mātou awanua. Ia ole awhai ia le lau leo whaatau wa ai whai masui o mātou nei. Ia e moli atu ai fo ia mo ngā lo whamwha manu ianga. I le whamana tuina le nea so i le ngāta mo le au whai ngā luenga le pūlenga mo le au whai ngā luenga le mtanga luenga. Ai me se fo ila whionga le minsta. Ia ole whai ngā mālo. Me se fo io le lava loa se o tātou atu nu o i tupu mai e. Ia mai se o tō whinga ese. Ia ua ia i tono se o tātou atu nu. Ia manui e telele as whaptoa mo ofisa o tiutea. Me se fo io le ngā luenga mo le manui e malasaunga le mo se o tātou atu nu. Ia e whaaua ua i pēr. Manui e vo ila uwhionga le whonga le pokalami. Whaptai mo le aminoa. Whapea le ofisa whaasalau nei. Me se le ulwhale mo le ulwhafo se o tātou atu nu. Whiamunga luenga le nei aso. Ia e ola I mātou au na le atunu. Ia e me se o le mtanga luenga tu. Sen tupe maua le alofa ma le anga leo le atua. Ma le anga whaaloa. Ia, moli atu whaftetele I lau whionga I le ofisili o Pulenga, lau whionga whunuti. Ia tala I tupu lia taifu. Ia me se fo I al whaavailono le whionga si ofisili, lau whionga la taua. Ia, teina na fo I le ofisili lango. Ia le whionga ia whata. Ia, I le tātou whaatanoanga le nitai au. E tusai ma le tātou aso whaapitoa. Ia mai veifo ia ua whai masui o le tātou mtanga aluenga o fiso tainga, whionga I le ofisili, ia me se fo I o le Pulenga le tātou le tionei le tu epi, ia mo le tuai mo ngā lofa, ia me se o whaamrianga, ia mo le whamna tuina o lau tau aso I le whaingofie fo I lau tau ngā aluenga. Ia me se fo I o lau tau tiu te ma lau tau ngā aluenga, ia le o lau lunga le nei vai tau, ia I tūlanga foi iai ia le sawhaafi foi o le whala whasaina ia malo le unsai malo foi le ngā lulue ia se ia iei foi se teimi atu ma waiso tātu o wanoa la mwhai foi o na tātu toi wheloa I mwhatapai I lunga o piau mangalu ngalu lea anga leile tua I whaiva mangaluenga lo fiong lo fisili
mai se foi o le pulenga male tatu mtanga luenga ia aiola foi le fantauva o le tolunga na o le tatu talanoanga ia u fa ingoina o le talanoa male tiute pe ona iai ia nei foi taiao ia se ia au lia foi ia se isi taimi pangnoa ia tatu to felo iai male ofisa malu ia tele la vasinga o nei taiao